Head metsasõbrad, täna me lähme sokujahile ja selleks, et ütleme nii, et märgade pükstega koju ei peaks tulema, siis on paslik valida endale sobiv riietus. Ja oleme siin Härgila väikeses showroomis, kus saab riideid selga proovida ja mõelda, millised siis oleksid sobilikud riided näiteks sokujahiks. Meil on siin pesuehtne jahimees, kellel on seljas Härgila Lagan komplekt, mis on selline õhuke ilma korreteks membraanite, ehk siis selleks, et sellega ei hakkaks palav. Me paneme siia juurde säärised, selleks, et hommikune kaste päris jalgu kohe märjaks ei teeks. Ja mis siis ikka? Mina lähen nüüd sokujahile vaatama, kas ta märkab mind. Tegemist on väga kuuma ajaga, kus sokk peaks reageerima pillile. Vaatame, kuidas mul täna läheb. Sokujahti oleme Metsapoole saates varem mitmel korral näidanud ning endiselt on nii palju, mida sellisest jahipidamisest veel õppida ja teada saada. 5 aastat tagasi olin isegi soku pillitamiseks parima vahendi otsingul. Katsetasin erinevaid tootjaid, sealhulgas käsitööpille. Olen jäänud ühe lemmiku juurde, mida olen järjepidevalt testinud. Videosid teinud sellest ning julgen soovitada seda ka teistele jahihuvilistele. Teadmata, kas see on minu soovituse või selle saatevili, näen, et see pill on osutunud populaarseks jahimeeste seas ning mis seal salata, see toob metsas ka edu. Soku peibutamiseks sobiliku aja valikul olen aastate jooksul teinud erinevaid tähelepanekuid. Esiti see, et juulis on jooksuaeg neil ilmselt 2 korral, millest teisel muutuvad nad aldimaks pillile reageerida. Esimene kord jääb juuli algusesse ja keskpaika, mil korduvalt oleme saanud ka filmile selle, kuidas sokk kitse taga ajab ja 8 põllu peal teeb. Sel hetkel sokk enam peibutuspillile ei reageeri. Tal on kaaslane juba olemas ning teise kitse hääle imiteerimine tema tähelepanu ei köida. See parim hetk minu hinnangul, mil on teine jooksuaeg ja sokud pillile taas reageerivad aktiivselt, jääb juuli teise poole ja augusti algusesse. Sõltub muidugi ilmast ja ka piirkonnast. Üheks indikaatoriks on parvedesse kogunevad sookurad. Igal hooajal olen parimad elamused saanud siis, kui kurad pea kohal parvedes lendavad. Jahile lähen kas hommikul varagus päikese tõusuga või siis õhtul päikese loojangul. Päeval, eriti kui on soojad ilmad, püsivad kitsed ja sokud päikese eest varjus. Mitu päeva on vihma saanud ja reegel on see, et kui vihma sajab päev otsa, siis kui selgeks läheb, siis loomad tulevad välja. Täpselt selle teadmisega tulime metsa, parkisime auto ära ja vaatasin optikast, tee peal on Ilves pojaga ja 100 meetrit enne Ilvest on rebane, kes vaatab neid. No, jackpot. Loomulikult on kaamera kuskil 200 meetrit minust eespool, aga just selliste hetkete pärast tasubki jahil käia. Piiksutamise aeg ühes kohas sõltub suuresti sellest ajast ja tahtmisest.
Seda, kas loom aga tulema hakkab, näeb juba esimese 15-20 minutiga. Aga mida kannatlikum oled, seda tõenäolisem on, et loomaga kohtad. Mis õhuga tuli? See oli täpselt nagu filmis. Suur lendas sealt üle, ta tuli nius õhuga. Tuli sealt metsast välja niimoodi uusis ja poolde põldu. Ma hakkasin vaata niimoodi tegema sulle, aga siis ta ei näinud mind, aga siis kui ma lõpuks keerasin püssi, siis ta vist nägi, või ma ei tea, ta metsa ääres seisi tükk aega veel. Aga see oli ikka päris pirakas. Sellel oli küsuke mets peas. Eile õhtul sain väga laheda elamuse, kui 2 sokku minu peibutamise peale välja ilmusid. Kahjuks nägid nad mind enne, kui mina neid ja läbi see jaht saigi. Lähen täna hommikul samasse kohta lootuses, et ehk on mul nüüd rohkem õnne. Üks eile õhtusest peategelasest ilmuski välja nagu maa alt, ei tea kust. Ma ei saanud liigutada, kuna olin tema poole küljega ning ta vaatas mind hoolega. Saamata ilmselt aru, millega tegu. Nii ta lihtsalt vaatas mind ja mina teda. Lõpuks, kui ma otsustasin, et mul pole mitte midagi kaotada, sest liikumatult koha peale jäädes ei juhtu nagu nii midagi, hakkasin aeglaselt bussi tema poole keerama, kuid taaskord nägin teda jälle minema jooksmas. Ehk näeme kunagi taas. Selline see jaht ongi.
Soku peibutamise jahi kõige erilisemad hetked on igal aastal juuli lõpus. Just siis on ka üks eriline päev. See on minu sünnipäev. Palju õnne sünnipäevaks, Triin. Me pillitasime ühte väga vana ja väetit sokku, kes ilmselt oli kaotanud kuulmise, sellepärast on praktiliselt tuulevaikus ja ta ei reageerinud pillile absoluutselt. Ja kui meil on täna jooksnud peale 3 sokku, siis ma arvan, et see on asi ikkagi sokkus, mitte meie pillitamises. Ja siis lõpuks ma mõtlesin, et ma ikkagi teen endale sünnipäevakingi. Ja tundub, et ikkagi tegemist on mingi vanema loomaga, aga lähme vaatame. Vaatame ära. Märkasime, et põllus on sokk. Hakkasime teda pillitama ja ta ei reageerinud absoluutselt. Ta isegi ei kuulnud. Absoluutselt ei vaadanud meie poolegi. Ma olen täiesti veendunud, et asi ei ole selles, et ei ole õige aeg, vaid et tegemist on väga vana loomaga. Ta reaalselt ei kuulnud. Sellepärast, et me ikkagi kõndisime, marssisime, jooksime tal järgi, tema ikkagi kõndis rahulikult, sõi, ei teinud meist väljagi, nii et see ei saa olla, et me olime üliväiksed. Seega minul õnnestus, tegemist on mu sünnipäevakingiga, palju õnne mulle. Aga teie minge sokujahile ja nähke ikkagi vaeva, et kui te just tõesti ei taba sellist vana ja väärikat looma, siis see on palju põnevam kui lihtsalt minna põllu äärde ja küttida üks sokk. Sokujaht hakkab Eestis 1. juunil. Ja juba mitu aastat päris 1. juunil metsa mina küll minna ei taha, et nüüd pean selle sokku saama ja nagu oleks liha vähe või midagi sellist. Ootan seda aega, mil juuli teises pooles sokud hakkavad omale paarilist otsima ja nad on natuke ärksamad, reageerimaks ka siis inimese poolt tehtud peibutamisele. Ja lihtsad vahendid selle hääle tegemiseks on turul saada. Ja ma ütlen, et teistmoodi sokujahti mina enam ette kujutagi. Kui ma päris algaja olin, umbes, ma ei tea, 15 ja enam aastat tagasi, siis ma mäletan seda, et ma tahtsin minna sokujahile ja ruumata põllus hiilida ta juurde, et näha ja tõeliselt vaeva ja saada ta. Nüüd on selleks palju lihtsam moodus. Oodata peibutusaega ja peibutada see pilliga välja, see loom. Et roomam enam ei pea, natukene vaeva ikka nägema peab, ilma jälgima ja lihtsalt olema kannatlik. Ja täna ma seda kavatsengi teha. Et üldiselt me teeme niimoodi, et iga 15 minutit tagant natukene kas vahetame kohta või siis lihtsalt liigume võib-olla ühest põllusarvast teise. Ehkki seda pilli on reaalselt kuulda väga kaugele. Eile katsetasime. Siuke tunne, nagu oleks kõrval ise oled 300-400 meetrit eemal. Et see kajab väga kaugele, et lihtsalt sõltub, kui kaugelt see loom hakkab tulema.
täna näiteks on natukene tuult, me oleme valinud koha, kus tuul tuleb meile nii-öelda peale, et loom ei saaks seda lõhna, aga eelnevad õhtud ja hommik oli täiesti tuulevaikne, ühtegi oksa ka ei liikunud. Aga see ei ole alati halb, et kui on see õige aeg, siis vanarahvas räägib, et isegi traktori heli peale tuleb sokk välja. Võib-olla see mingil määral tõde on. Mitu päeva ma olen mõelnud nende jahimeeste peale, kes sõidavad autodega ringi, vaatavad, kas põllus on looma, sõidavad edasi. Kui peatuvad, siis suvatsevad 2 sammu autost välja astuda ja teevad selle lasu. See ei ole jaht. See on mingit moodi safari või ma ei oskagi öelda, mis asi see on. Isegi paintballi mängimine on ilmselt mõistlikum tegevus kui see. Ostke endale pill, see ei maksa midagi. 25 eurot leiate te kõik. Nähke vaeva. Parim osa jahist on see, kui enne jahti mõtled jahile ja kui pärast jahti hakkad meenutama, mis jahil toimus. Tänases saates valmistan ma pitsat ja valmistan siis sellist tavalist hakklihapitsat, aga sel korral siis metskitse ehk siis soku lihast. Kuna mul on selline tore suur roheline muna, mis võimaldab mul pitsat teha ka sellistes tingimustes, nagu täna on. Õues on -2. Lumi on maas, päike on kenasti, ütleme nii, et pakub siin National Geographicu ilma ja grilliga ei juhtu mitte midagi. See tähendab seda, et mul on võimalik saavutada selle grilliga kenasti 400-500 kraadi, mis on just sellise mõnusa õhukese pitsa jaoks suurepärane temperatuur. Pitsa põhja jaoks tegin ma ise taigna ja taigen on nime lihtne, seal on kuivatatud pärm, jahu, vesi, õli ja natuke soola. Ma sõtkusin selle läbi ja panin sooja kohta rätiku alla kerkima. Ta kerkib mul, ma arvan, küll tund-poolteist, aga kui on ikka selline mõnus soe koht, siis tegelikult saab alla tunniga hakkama. Selle tunni jooksul sa saad ette valmistada kõik muud koostisosad, samuti selle siis ahju, kus sa seda küpsetama hakkad. Ja valmis siis taigent ei ole mõtet rullida enne, kui ahi on saavutanud oma temperatuuri. Et siis, kui ahi on valmis, rullid lahti taigna, paned sinna koostisosad peale ja siis ta läheb kohe ahju. Sest vastasel juhul jääb see selline nätske, aga meie tahame sellist krõmpsuvat õhukest põhja. Temperatuur hakkab saavutama juba sellist ideaalset kraadi, ehk siis 350 kraadi. Ma lähen tuppa, valmistan ette selle pitsapõhja ja panen selle ahju. Ühesõnaga siis kuskil 350-400 kraadi ja 10 minutit.
nagu mu hea sõber Kaido ikka ütleb, ei tea paremat asja kui tükk pitsat ja natuke glögi ja selline ilm. Teiega kohtume järgmises saates.